Nunca está de más llevarse una de estas para cuando te salen granitos.
que hizo el marketing de este lugar de plantas, lo amo. Tiene todas las cosas innecesarias que una chica quiere comprar. Estoy sufriendo porque este lugar ya está cerrado y necesito hacer pie. No, entre el sombrero y eso pasando por atrás.